Teng, ada akon. Nasapa ka mat, nakicinda. Manula ang matiginatang ko. Iror mo at ipapaitan ta lutwe kaon. Anya apapaitan asasawam. Tiginatang mo anya nga ron na dagita. Dagito na Oh. Prutas mo dagita. Wan, puro aprutas tiginatgatang ko. Mayat matkit di Tako na ti doktor ko. Mga anak iti adu aprutas. Saan taakanan amin dagito'y aprutas, inteng? Yay, ano nga nga raw? Bumakot at talagang ti tao, Maray. Apay anak ko lang ti kasta. Nagadon ti kurot-ret ti rupak, Maray. Ay, di naklatultuladan. Apay aya? Di mo aya madlaw aman manun ti kurot-ret iti rupak. Ay, wan. Duduan tinatda kurot-ret iti rupam. Ay, kawan Diyak mo't mabilang idi ti kurot-ret ti rupak. Angam ita, duduan. Detalaan ti makita mi ti rupak. Ket, anya ti sikrito? Ay, sakbay nga ibagakkan ka, marikwanak. Lakwan nakpay iti asukar ken aseng. Jak pa'y pulos na ramanan dagita aprutas aginatang mau. Imbagak ayakanam, saan asikat ingatangak iti prutas inteng? Itimplaan na nga rodod iti kapay. Makakapkapi akaon. Ay, adda asukar mo, inteng? Kitno na pan kagimatang iti asukar, ken asin. Saan aparakan ka dagijay? Anya? Pagpapintas ko dagijay nga asin ken asukar. Ken uray pa'y dagiti prutas. Saan mo ay makita? Aduduan ti kurot-ret iti rupak? Ay namaray jak kasapulan dagita. Nganyarasas mo tasanak mo't abumakay. Anya saan? Sa nga ribon santi bilang dagiti kurot-ret di tarupam? Mabilang mo aya. Katanya ngay, nagadaw. Ala. Ulit man na raw di inyarasas mo kanyak itay. Tabarang mapukaw dagiti kurot-ret iti rupak. Sekreto nila ang kumaday to'y kanimari banang. Nagalaskat nga ugalin dayta. Kaya tiyaw ada kayo lang ti umubeng ti langana. Ngam dayto'y tilaglagi pamaray. Dapot ako mari ka. Ibagakon ti sekreto mo. Ala, kit ibagamon kaaramidik man mo. Mabisina ko nang gang. Pag merienda anak mo ito na. Isa pa'y awan di maipamirinda. Mangkita ka na di tarif yung gang. Apay ngamin adi ka agitugot iti merindaan. Nagadutin na karip amakan. Ramanan tamanday tayo na ramin ni Banang ang pinaglalaok na aprot-prutas. Ha? Ay, unang gang. Ibusan takit daw. Salbag ka alaklakayan! Gusto mo ito Kaya't mo ang matukul na itabalunat mo. Kuti ka papangor mo kanya. Nakunakan ka ngay pakan mo kani kwarog tin rep ko aprotas. Merienda mo na talaga na dyan. Ha! Tatlo ma'am, ikagkabel ko itirupak na jay. Salbag ka! Ano? Di mo ayamatlaw apuminpinta sa kon? Ita, kinanyukit di amin dagiti prutas. Ha! Pangalakon nga itigapil ko itirupak! Badaw, kasapulak ti abukada. No kayat mo ti abukado, pues. Umuli ka no kayat mo. Di na kayat atulungan a pumintas? Makamuka. Anya din nangag ka? Pumintas ko nam? Why? Pumintas aklang. Di kanto am-amawn a pulas. Salbat kita. Sana ka makaturaw. Ang gagatilak butan. Naganutikutun dito'y asilan. Ay, surutak man tinagapuan na kita akutam.
Dito'y aparador, mate. Ay, nagpangataw. Dito'y tuk-tuk. Aparador! Ay! Ay, ko. Ito sa nagarapon na asukar dito'y tuk-tuk. Aparador. Na, para pakibibiyagan beta sukar ko. Pagpapintas ko na ka. Tsak pa ito utam. Na, Anday ko, nabukulan ako nga po iti dahi tagarapon ti asukar. ha? Anya ngay maray. Manom ti kuretret iti rupak. Gasot-gasot laangan, maray. Na, hehe, ide, ribo ako nam. Ita gasot langan. Anya ka dito sa usaram. Ay kadya sikrito nga imbagam ide Kaya't mo asawan. Naglalaw ka protas ti sa usaram. Ay maray. Adda ka dita nga abukada. Santaon, mangga. Anya? Siyaktaon, tikaw pingan kada tayo at halaw. Para makita Marito yang, agpaili ka kadimat. Nay, imubing ka maray. Ay katuan Kasla akla, agtawan iti 18. Saan ka day? Na, anya ka diti sikreto maray. Kwa. Diyak kayat nga ibaga. Tapara lang kanyak dayjay. Ay sos, ibagamutin tapno agro-pro pa aktumutin 17. Nga kwa. Isama pa anak ita ijay ile. Tama pa anak gumatang iti laok ko iti aramatek apam paubeng. Ay umayak mo't maray. Gumatangak man mo't itar aramatam. Takayat kumot ti umubeng akas kengka. Nga Balbal na agan ka inteng. Daytoy isagsaganak. Saan amabalin akanan? Apay nga mintay kabil mo iti rep. When tamapirde no saan ama iref? Apay nga min akasapulan ngagpapintas ka kat bakbakitan kan. Ay dinakman biyangan si kahinteng. Kayat ko nga rod ti umubeng. Gatang kaagatang iti prutas, ang dinakmat pa kanan. Ay kat gumatang ka iti kanam no kayat mo. Sad nakpayan ang makakapkap Dajay asukar aramatem di tarupam. Uray asin inteng. Naa. Saan na mabalin akis sayam dayjay? Naa. Makagatang ka iti pangrupam, ang dinakpay may gatangan mat iti kanan. Ada ka di makit-kita mapagbalbaliwan ti rupa ni Marituyang paray. Ay awan mo't paray. Gapot na busy ak iti bangkag kao. Saan ko na masango at alyawon ti rupa ni Tuyang? Nadamag ko. Kanayon kahit nagkuyog da ka ni Banang. Kahit mapandaggatang iti pagpapapintas da. Pumintas manuel no saan ni Tuyang ay isulat tamad paray. Nangiwat ka na nakiapalat ta. Ay husto ta ko ng paray. Ay, jak pa'y nga rudan maibaon ni Tuyang ko. Taday talatan, rupa na ti asikaso na. Ha! Imudaw ko tanday tarupa, maray. Ay katuan Makita mo. Dwala nga aldaw nga inaramat ko jay pinaglalaok ko akong kumpurme. Adan epekto na. Ngam ti dakes na. Napudpudaw day tarupam ngam ti tenged mo. Nagngisit ti tenged mo. Ay kasaan mo nga minon akit kitaan ti tenged ko amari ko anang tilaangan ropak ti matmatam. Sigurado nga umapal manin ka ni Maritoyang. Ay katuan Iso mapan ko man bisitaan di tabalay da. Tapapalak man. Ay namaray. Nakapudpudaw ang nagpayso ti rupam. Kunak tumat ngamin kan ka at tuladom ti araramidag. Kahit inaramid ko matimbagam kanya. Nayunampay ti chemicals na. Tapno pumudaw ka matakas kanya. Ay
Ala, aramidak man, day tayong bagang maray. Kaya't kumagtipo mo daw. Mabisina kong tuyang. Ayan na nga'y tikanag. Ay, ang kalatan manggaw, at damot na lutaw. Unang inapoy lang matinaluta. Ay, katagsidakan na iti asain. Anya, kaya't mo asawain saan ka nagluto iti sidaan? Adar aramidaw. Na, anya ayang amin day tararamidam. Anya day tatimtimpla merienda? Saan? Pagpapintas ko na itaw. Naguray ka. Protas mo't dagita. Why? Paglalaw kak na kitaw. Kalpasan na, ikabil kaw iti rife. Ay, tilararamidam si katuyang. Una, tapno pumintasa. Ad-ada, ama in love ka kanya. Bade! Yay! Ay, badong. Badong, nagring ka. Badong. Sino ka? Na. Apay anak ikaw ka nakakita kanya. Kan ba daw? Nakapurpuraw mo't tantirupan. Nakapuputaw ko naman. Kasla artista. Saan ka day? Agpada mo't tantikapuraw tingipang. Kanday tarupam. Ay, kunak tumadkan ka. Pumintasak kunak lang aruday. Napintas ti kasta? Permi anak puraw tirupam? Bagay ko man. Kaslakan aya! Awanan ang gail. Saan kayo nagbagay kini antay? Apa anak ko damday ta? Inmubing kan pimintas ni antay. Adi Asa? ka, nagalas kalap ka. Na. Iso ano agkuyo kayaw. Kaya rigam ti babaw na. Yay. Rumor kayo manin kini Maribanang? Ay, katuan na. Mapan kami man, agrampay jay ilay. Naa, kasla kayo matantin ijal. Kakaiso na pimintas kamain. Kahit nakaluto kan. Ay, ado ti makan di taray. Good. Mga lakan tulatan ta iso ti kalong. Awan mo't libanan. Iso nga imayak dito'y balayaw, paray. Wanyarot paray. Kakaiso na nga awan nagiti asawa ta. Magirwar ka nga rodon, iti pagsangwan ta amakan. Ay, uwi na paray. Inda. Mapitlang ta mangalak di tarep. Inda imas ti pamiryendam kanyak paray. Ta mabisbisina. Uwin paray. Alamare, aggatagtad. Ay, un maray. Nakalista kat dagiti gatanga. Tapno jak malipatan. Siyak akad, jakon ilislista. Tamok mo dagiti gatangak apagpapintas ko laeng. Ay, ako rin ka maray. At malagip ka. Anya day ta? Ay, jak nabilin ni Badong. Asaan na akan kanan di inrep kaw apag papintas kaw. Amo na mo't siguro, Ay, so sa mga nukanin na maray, ay siguradaw, maunat ni Bataw. Naimas na ito impasagom amirjin ta aparay. Insagana day ta ni Tuyang. Hanggang ibusentan aparay. Apay na paray. Kasla agdiwar-diwar mo tente lubong ko. Uray siya paray. Sana makatakder ta maulaw akon paray. Paray. Aksip mo tente. Panagkitak. Dagasan paray. Mataytan sa matahin. Ay, namaray, nasa bidungan da Badong kan kapitan. Wen garod Nairaman ni Inteng, kasanaw kat mabisbisin ka daw. Tawan ka numutin, lutum amakan na. Kauray si kamot mare. Nabisinan ni Badong mo. Isu nga indasar na ti inref mo apagpapintas mo. Ay na, uray pumangit ako. Basta biyag lakit din ni Badong kaw, maray. Apay si kamaray. Kay kayat mo tagtalinaod anapintas, wanaw tagbiyag ni kapitan. Siyempre, kaya't kung agbyag ni Inteng Ay namaray dya kung tarigang kayan ti pumintas.
Ay, sanaon. Puro siyak marituyang. Ikarek, kagunaan nga asikaswak dagiti kasapulan ni Inteng. Basta maispalakit din. Ay nanatoyang ken nanabanang. Saan yung aminin at arigagayan ti pumudaw ken pumintas. Tane, babakit kayon. Dagitikit di asawa yo ti asikaswan nyo. Kapitan Inteng!